بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد, цул тӀаьхьа вай хӀара мехала пайде жайна доьшуш хьадогӀуш дара. أذكار الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш цӀе йолу. Жайна яздинарг Ӏабдул-Ӏазиз бин Марзукъ ат-ТӀарифи ву. Таханлерчу дарсехь вай дуьххьара дуьйцур ду تعريف الصباح والمساء. Ӏуьйре муьлха ю, суьйре муьлха ю. Ӏуьйре хьанах олуш ду, суьйре хьанах олуш ду. Вуьшта аьлча, Ӏуьйре, суьйре йовзуьйтур ю вай. ХӀунда аьлча оцу Ӏуьйрений, суьйрений чохь доьшуш ду и азкараш. ТӀаккха и Ӏуьйре, суьйре билгалъяккхарна тӀехь Ӏелимнехан ойланаш екъаелла меттигаш бу. КхидӀа билгалдер ду вайна иза. الصباح مأخوذ من الإصباح. Сабахь бохуш долу дош ал-исбахь бохуш даш тӀера схьаэцна ду. Исбахь боху сатасар ду. وهو الظهور, сатасар, хьан гучудалар ду иза. وهو أول النهار, дийнан юьхь ю-кх и. Дийнан юьхьиг ю-кх иза. Де дӀадолуш йолу хьалхе ю-кх иза. ТӀаккха и Ӏуьйре мичара мича кхаччалц хуьлуш ю? ويكون من طلوع الفجر, сатаса доладеллачу тӀера дӀа, إلى طلوع الشمس, малх схьакхетталц ерг Ӏуьйре ю. Эгар дуй? Оцу вай белла болчу кхетаме вай хьаьвсича, сабахь бохуш дерг исбахь бохучух ду, исбахь бохург зухур, серло гучуялар ду. ТӀаккха иза дийнан юьхьиг ю, и дийнан юьхьиг хилча, Ӏуьйре сатаса доладеллачу тӀера малх схьакхетталц ерг хуьлу. Цунах Ӏуьйре олу. ويدخل فيه تبعا, иштта, Ӏуьйре аьлчи, оцу юкъа йогӀуш ю хьуна, ما كان بعد طلوع الشمس إلى صلاة الظهر. Малх схьакхеттачул тӀаьхьа делкъа ламазан хан юй, и хиллалц йолуш йолу хан. Мегар дуй? Ӏуьйре сатаса доладелчи, малх схьакхетталц ерг ю. ТӀаккха иштта оцу юкъа йогӀу, малх схьакхеттачул тӀаьхьа делкъа ламазан хан герга яххалц йолуш йолу хан. والمساء, суьйре, Ӏуьйренах дерг эли кхо, суьйре على المشهور, Ӏелим нахана юккъехь, Ӏуьйре билгалйоккхуш долу, Ӏуьйре билгалйоккхуш аьлла долу дешнаш уггаре гӀарадаьллачунна тӀетевжича, أن يكون بعد صلاة العصر إلى غروب الشمس. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх чу буззалц ерг ю. Мегар дуй? Цунах масаъ. وما بعد الغروب يسمى ليلا ومساء. Ткъа и малх чу буьззачул тӀаьхьа йолу, кхидӀа йолу хан юй, цунах лайл, буьйса олу, ومساء, суьйре олу. والمساء, ткъа масаъ, и суьйре, آخر النهار, дийнан чаккхе ю иза, де дӀадолуш йолу конец чаккхе ю иза, وأول الليل, буьйсанна юьхьиг. Дийнан чаккхе, буьйсанна юьхьиг, яъни де дӀа а долуш, буьйса тӀейогӀуш йолу хан юй, цунах ал-масаъ олу. Де чекхдели, буьйса дӀайолаели. Цунах суьйре олу. كما أن الصباح آخر الليل وأول النهار. Ӏуьйре ю-кх иштта. Буьйса чекхйоле, де дӀадолуш йолу хан. Буьйса чекхйолу, де дӀадоло. Буьйса и де вовшийн къаста а къаьстина, и серло гучуйолуш йолу хан юй, цунах ас-сабахь олу. Дика ду, хӀинца Ӏуьйре бохург хӀун ду, кхо вайна билгалди. Суьйре бохург хӀун ду, цо вайна билгалди. ХӀинца азкараш дуй, уьш а мича хенахь деша дезаш ду? الوقت المشروع للأذكار. Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш деша дезаш йолу хан йийца воллу хӀара кхидӀа. اختلف العلماء في وقت وقوع الأذكار من الصباح والمساء. Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш мича хенахь деша деза те аьлла, Ӏелимнехан ойланаш екъаелла, вуьшта аьлча, разногласеш хилла церан, على عدة أقوال, масех агӀо лоцуш. Яъни цхьаболчу Ӏелимнаха цхьа агӀо лаьцна, вукхара важа агӀо лаьцна. Азкараш деша дезаш йолу хан цхьаболчу Ӏелимнаха цхьаъ билгалйина, вукхара важа билгалйина. Вайна билгал долуш дерг хӀун ду тӀаккха? Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш дуй. Уьш а мича хенахь деша деза аьлла, Ӏелимнехан ойланаш екъаелла, مع اتفاقهم, делахь цхьа хӀума ду, оцу берриге Ӏелам нехан цхьатерра барт хилла, على أن الصباح يبتدئ من طلوع الفجر. Ӏуьйра хан юй, Ӏуьйре. Иза сатаса доладеллачу хенахь дӀайолалуш ю, аьлла. وهو دخول وقت الصلاة. Вуьшта аьлча, Ӏуьйра ламаз хан ю-кх иза, Ӏуьйра ламаз хан хилла йолу хан ю-кх иза. Эггара дуй? مع اتفاقهم, оцу массо а Ӏелам нехан цхьатерра барт хилла, мича хӀуманна тӀехь хилла? على أن الصباح يبتدئ من طلوع الفجر. Сатаса доладелча, Ӏуьйре дӀайолалуш ю аьлла, массеран барт бу церан. ТӀаккха сатаса доладелла йолу хан муьлхарг ю? وهو دخول وقت الصلاة, ламаз хан хилла йолу хан ю-кх иза. Мегар дуй? ولذا يطلق على صلاة الفجر صلاة الصبح. Цундела олуш ду хьуна оцу Ӏуьйра ламазах صلاة الصبح, сатасар ламаз. Сатаса доладелча деш долу ламаз олу цунах. Цуьнан хан сатаса дола ма-деллехь дӀайолалуш йолу дела. روى أهل السنن عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت. Хьадиси суннатан жайнаш яздина болчу Ӏелам наха шайн жайнаш чохь дийцина хьадис ду, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏайшата элира аьлла. ولا أعلم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قرأ القرآن كله في ليلة. Суна хууш, АллахӀан пайхамара дерриге Къуръан доьший цхьана буьйсина чекх ца доккхура. ولا قام ليلة كاملة حتى الصباح. Ерриге буьйса ламазаш деш ца йоккхура цо Ӏуьйра хан хиллалц. Ерриге буьйса, ас-сабахь олуш йолу хан ю, Ӏуьйра хан, сатосу хан йолаяллалц ламазаш деш ца йоккхура цо. Ай, вуьшта аьлча, сабахь бохучун маьӀна хӀун ду? حتى الفجر, сатаса доладаллалц, яъни буьйса дӀайолаелча тӀера, шолгӀа де тӀедогӀуш сатаса долало хан ю, оцу кхаччалц ламазаш деш ерриге буьйса а ден ца йора цо, цхьана буьйсина дуззий Къуръан чекх ца доккхура цо. ХӀара Ӏайшатан, хӀара дешнаш кхо хӀунда далийна ду? Оцу Ӏайшатан дешнаш юккъехь ас-сабахь аьлла дош ду. Оцу Ӏайшата дийцинчу хьадиса юккъехь сабахь аьлла дош ду. Кхузахь вай дуьйцуш дерг хӀун дан? Сатосу хан иза азкараш доьшуш йолу хан ю, сатосу хан иза ламазан хан хуьлу хан ю аьлла. И дош оцу юкъахь долу дела, тоьшаллина далийна ду цо и хьадис. Мегар дуй? Кхин цхьаъ дала доккху. وروى الترمذي, имам Тирмизис шен жайнахь далийна хьадис ду, عن أم سلمة, Умму Саламас дийцина, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن الصلاة بعد العصر. Пайхамара малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ламаз дан ца магийра, حتى تغرب الشمس, малх чу буззалц. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ламаз дан ца магадора цо, малх чу буззалц. وبعد الصبح, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа а ца магадора цо ламазаш дан, حتى تطلع الشمس, малх хьакхетталц. Мегар дуй? ХӀинца вайна кхузахь билгалдаьлларг хӀун ду? Массо а Ӏелимнехан цхьатерра барт хилла, Ӏуьйранна сатаса доладелла йолу хан юй, Ӏуьйра ламаз до хан хуьлуш йолу хан юй, иза Ӏуьйре ю аьлла. Оццехь Ӏуьйре дӀайолалуш ю, сатаса доладелча Ӏуьйре дӀайолалуш ю, Ӏуьйра ламаз хан хилча сатасар дӀадолалуш ду аьлла. Оцу тӀехь массо а Ӏелимнехан цхьатерра барт бу шуна. وإنما الخلاف في انتهاء الصباح وابتداء المساء وانتهائه. Ткъа Ӏелимнехан ойланаш екъа стенна тӀехь елла? Ӏуьйре дӀа маца йолалуш ю аьлла барт хилла церан, Ӏуьйре чекх маца йолу бохучун тӀехь ойланаш екъа елла-кх церан. Ӏуьйре дӀа ма сатаса доладелча дӀайолалуш ю, тӀаккха чекх маца йолу Ӏуьйре, оцу тӀехь ойланаш екъа елла. Оцу кеппара суьйре юй, и дӀайолалуш йолу, чекх йолуш йолу хан муьлхарг ю аьлла, оцу тӀехь ойланаш екъа елла церан. Церан барт хилла цхьа меттиг ю. Ӏуьйре дӀайолалуш йолу хенан тӀехь барт хилла церан, сатаса доладелла йолу хан ю иза. Ткъа вуьшта Ӏуьйре дӀайолалуш йолу хан, ю суьйре дӀа а йолалуш йолу хан, суьйре чекх йолуш йолу хан, оцу кхаа тӀехь ойланаш екъа елла церан. ХӀинца оцу хьокъехь Ӏелимнаха аьлла долу дешнаш схьадалор ду хӀокхо вайна. ومن هذه الأقوال, оцу хьокъехь Ӏелимнаха аьллачу дешнех ду, мича хьокъехь, Ӏуьйре чекх маца йолуш ю аьлла. أن أذكار الصباح تنتهي إلى طلوع الشمس. Цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, Ӏуьйранна доьшуш долу азкараш доьшуш йолу хан чекх йолуш ю, малх буй иза схьа ма кхеттехь. ТӀаккха азкараш деша дезаш йолу хан муьлхарг ю хӀокху Ӏелимнаха бохучунна тӀетевжича? Сатаса доладелча тӀера малх схьакхетталц йолуш йолу хан, иза азкараш доьшу хан ю. وهذا هو المشهور, яра чӀогӀа гӀардаьлла долу къовл ду хьуна Ӏелимнахана юккъехь. وهو الذي مال إليه جماعة من السلف. Салафашха цхьаболу Ӏелим наха шена тӀетевжинарг ду хьуна хӀара. ХӀокху хӀара агӀо лаьцна салафашха цхьаболчу Ӏелим наха. Яъни Ӏуьйре ю иза, дӀайолуш ю, чекхйолуш ю, малх схьакхетташ. وهو قول أحمد بن تيمية وابن القيم. Иза Ахьмад ибн Тайми вуй, цо аьлла, Ибн ал-Къаййим вуй, цо аьлла. Ӏуьйрин азкараш доьшуш йолу хан чекхйолуш ю, малх схьакхета болабелча. Мегар дуй? Ткъа далил хӀун ду и агӀо лаьцна болчу Ӏелим нехан? ويستدل بعض العلماء على ذلك. Оцу шаьш аьллачунна цхьаболчу Ӏелим наха тоьшаллина а, далилана а далийна, ببعض ظواهر القرآن والسنة. Къуръан тӀера а, суннат тӀера а цхьацца Ӏуьйре хьахош йолу аяташ. Хьажал, قال تعالى. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла. ХӀара хьалхара аят ду цара тоьшаллина далийна. وسبح بحمد ربك. Хьайн Далла хастам барца тасбихь де, Дела хьахаве бохург ду-кх иза, хьажал, قبل طلوع الشمس, малх схьакхетале хьалха а, وقبل الغروب, малх чубузале хьалха а. Малх схьакхетале хьалха аьлла ду-кх хӀокху аятехь. Оцу тӀе а тевжина, и Дела хьахавар ду кхузахь билгалдина. Хастам беш, хьайн Далла тасбихь де, малх схьакхетале аьлла. ТӀаккха малх схьакхетчи, азкар доьшу хан дӀайолу аьлла цара. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа кхечу аятехь аьлла, хӀара шолгӀа аят ду цара тоьшаллина далош. وسبح بحمد ربك, тасбихь де хьайн Далла хастам барца, بالعشي والإبكار, Ӏуьйранна а, суьйранна а. Ӏуьйранна а, суьйранна а. ويظهر في هذه المواضع, оцу хьахийна йолу меттигаш юй, царах вайна схьагуш ду, أن المراد بالتسبيح, яъни цигахь тасбихь де бохург ду, иза الصلاة, ламаз де бохург ду. Хьайн Далла хастам барца Далла тасбихь де боху, иза, эццахь дуьйцуш долу и тасбихь, хьан гуш долчуьнца вай хьаьвсича, ламаз ду. كما يستبين في شطر تمام الآية. ХӀинца оцу аятан дисина долу дакъа дуй, дисина шолгӀа дакъа. И вай хьан ма далийнехь гучудолу. И вай хьан ма далийнехь гучудолу, цигахь тасбихь бохучух лууш дерг ламаз хилар. Хьажал, ТӀаха сурат чохь. وسبح بحمد ربك, тасбихь дарца хьайн Далла хастам бе, قبل طلوع الشمس, малх схьакхетале хьалха а, وقبل غروبها, и дӀабузале хьалха а, ومن آناء الليل, буьйсанан хенашкахь тасбихь де цунна, فسبح وأطراف النهار, иштта дийнан юьххьехь чаккхенехь тасбихь де цунна, لعلك ترضى, хьайн реза хир волу, хьайн мел баккхархьама. Мегар дуй? Оцу далилашна тӀе а тевжина, цара аьлла, яъни, хӀокхахь дуьйцуш дерг ламаз ду, Ӏуьйра ламаз. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз мича хенахь де боху цо? Малх схьакхетале де боху. ТӀаккха мича хенахь деш ду Ӏуьйра ламаз? Ӏуьйра ламаз Ӏуьйранна деш ма дуй? И Ӏуьйра ламаз де олучу хенахь малх схьакхетале аьлла цо. ТӀаккха сатаса доладелча дера, малх схьакхетаза йолу хан и ю боху цара, тӀаккха Ӏуьйре ю иза. И Ӏуьйранна деш долу ламаз маца дан деза билгалдоккхуш ма дуй боху цара оцу аятехь. Малх схьакхетаза йолу хан, малх схьакхетале де аьлла ду-кх. ТӀаккха сатаса доладелчи, малх схьакхетаза йолу хан Ӏуьйре ю боху цара. Кхин цхьаъ даладо цара далилан. وما جاء من حديث جرير بن عبد الله قال. Жарир бин Абдуллаха, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина хьадис ду. كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Тхо цкъа АллахӀан элча волчехь хевшина Ӏаш долуш, إذ نظر إلى القمر ليلة البدر. Бутт буьззина хьакхетта йолчу буьйсина, оцу батте а хьаьжна, فقال, элчано элира: إنكم سترون ربكم. Баккъалла а, шуна шайн Дела гур волуш ву къематдийнахь, كما ترون هذا القمر. И хьалахьаьжчи шуна гуш болу бутт ма-гарра. لا تضامون في رؤيته. Цуьнга хьовсучу хенахь, и гучу хенахь шуна цхьа а хало ца хуьлуш, цхьа а гаттонаш йоцуш. فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. Нагахь санна малх схьакхетале хьалха деш долу ламазий, малх дӀабузале деш долу ламаз дуй, и шиъ а юкъахь ца дита шайн ницкъ кхачахь, и ши ламаз леррина лардан шайн ницкъ кхачахь, Ларделаш и ши ламаз, аьлла цо. Хьажал, хьалхарниг муьлха ду? على صلاة قبل طلوع الشمس. Малх схьакхетале хьалха деш долу ламаз, и муьлха ду? Ӏуьйра ламаз ду. Ӏуьйра ламаз мича хенахь деш ду? Ӏуьйранна деш ду. ТӀаккха Ӏуьйре хӀокхахь малх хьакхетале аьлла билгалйина ю бах цара. ثم تلا, цул тӀаьхьа Къуръан чуьра хӀара аят дийшира цо: وسبح بحمد ربك, хьайн Далла хастам барца тасбихь де, тасбихь де боху, ламаз де боху ду, قبل طلوع الشمس, малх схьакхетале хьалха, وقبل غروبها, дӀабузале хьалха. Мегар дуй? ولكن لعل ما في السنة أظهر في الدلالة وأصرح. Делахь а, хьадисехь долу далилаш дацара, уьш кхин дика хьакхеташ гуш ду. Цо дуьйцуш долу и маьӀна хьадисехь, хьадисаш дуй, цара дика хьагучудоккхуш ду. Мегар дуй? ХӀинца оцу аяташа Ӏуьйра ламаз дан дезаш йолу хан билгалйоккхуш ю-кх. Оцу аяташ чул кхин а цӀена а, дика а билгалйоккхуш ю и хан суннатехь. ХӀунда аьлча суннатехь ма-дарра хьааьлла ду иза. Аятехь тафсир дан дезаш ду. وذلك ما رواه أبو داود والطبراني وغيرهما من حديث أنس بن مالك. Ткъа иза Абу Дауда а, ТӀабаранис а, кхиболчу имамаша а шайн жайнашкахь далийна хьадис ду: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, АллахӀан элчано элира аьлла: لأن أقعد مع قوم يذكرون الله تعالى. Сийлахь веза АллахӀ хьехош болчу нахаца охьахиъна Ӏар дуй, من صلاة الغداة, Ӏуьйра ламаз динчун тӀера. الغداة боху الفجر, Ӏуьйра ламаз ду. Оцу Ӏуьйра ламаз дан тӀера, حتى تطلع الشمس, малх схьакхетталц, хьовсал, Ӏуьйре ю цигахь билгалъеш бах кхарна. Ӏуьйра ламаз мича хенахь деш ду? Ӏуьйранна деш ду. ХӀокхахь билгалдеш ду. Ӏуьйра ламаз динчу тӀера, малх схьакхетталц йолу хан чохь, Дела хьехош нахаца хиъна Ӏар, أحب إلي, шена сов дукха дезаш ма ду, من أن أعتق أربعة من ولد إسماعيل. ИсмаӀила тӀаьхьенах волу виъ доьзалхо лай волчуьра дӀахецарал а. ولأن أقعد مع قوم يذكرون الله من صلاة العصر إلى أن تغرب الشمس. Малхбуза ламаз динчу тӀера, малх дӀабуззалц йолчу ханахь, АллахӀ хьехош болчу нахаца охьахиъна хан яккхар, أحب إلي, суна дукха дезаш ма ду, من أن أعتق أربعة, иштта ИсмаӀила виъ доьзалхо лай волчуьра хьалхавитарал. Дер дуй? КхидӀа. И хьалхара къовл дара, хьожаре. Оцу Ӏелимнеха Ӏуьйре яц, и дӀа маца йолуш ю аьлла, тайп-тайпана мненеш ду, акъвалаш, хетарш хилла, царех уггаре гӀардаьлларг Ӏуьйра ханна сатаса доладелча малх схьакхетталц ю. Цунна далилаш далийта. والمساء في لغة العرب من جهة الإطلاق. ХӀинца суьйре юьйцуш вара. Ал-масаъ суьйре ю, иза Ӏаьрбий маттахь юкъарчу маьӀнехь вай хьовсича, оцу масаъ бохуш деша, общий маьӀна ду, юкъара маьӀна, цуьнга вай хьовсича, يدخل فيه ما بعد صلاة العصر إلى غروب الشمس. Оцу суьйренна юкъа йолуш йолу хан малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа малх дӀабуззалц ю. وما بعده يشتد السواد ويزول البياض. Амма цул тӀаьхьа бода къовлало, бода чӀагӀло, къайла ю, малх дӀабуьзчу агӀонгара хьакхетта хуьлуш, и къайла а дӀайолу. Масаъ суьйре вай аьлча, юкъарчу маьӀнехь вай цунна долу маьӀна билгалдича, малхбуза ламаз дича, маьркӀаж малх чу буззалц ю, малхбуза ламаз дарна тӀера малх чу буззалц ю. ففي الصحيحين عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال. Имам Бухари а, имам Муслима а Сахьихь цӀе йолу шина жайни чу хьадис ду, Ӏабдуллах ибн Аби Авфас, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина. كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهو صائم. Шаьш цкъа АллахӀан элчанца цхьаьна некъахь доьлхуш нисделлера, цуьнан марха долуш. فلما غربت الشمس قال لبعض القوم. Малх чубуьзначу хенахь, АллахӀан элчано элира цхьаьнга: يا فلان قم فاجدح لنا. ХӀай хьенех, волахь, и мижарг бехьа вайна аьлла. فاجدح لنا бохург хӀун ду хьуна аьлча, ну, аьхна болу мукх бац, и белахь, я аьхна долу дама делахь, иза кегадар ду-кх и шури чохь, я хи чохь. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шури чохь дама, я аьхна болу мукх буй, иза кегамехьа аьлла цуьнга марха даста. فقال, тӀаккха вукхо аьлла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, لو أمسيت, ахь и марха дастар тӀаьхьатеттича дика хир дара кхин цхьа жиммал, малх чубуьзна хилар билгалдаллалц. Кхин тӀаьхьалц. قال, тӀаккха пайхамар элира, عليه الصلاة والسلام: انزل فاجدح لنا, валохьа вайна и дуург кечдехьа аьлла. قال, кхидӀа элира цо: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, فلو أمسيت аьлла. Билггал мах чу буьзна хилар билггал даллалц, и масаъ тӀееана хилар билггал даллалц ахь тӀаьхьатеттича аьлла. الحديث, кхидӀа дика хьадис ду иза. Мегар дуй? Оцу хьадисехьа لو أمسيت аьлла-кх цо. لو أمسيت аьлла. أمسيت бохург ду, мах чу буьзна йолу хан ю-кх. ТӀаккха масаъ олуш хилла-кх цара, мах чу бузарах гуш ду шуна, оцу хьадисехь билгалдина ду иза. وما في سنن أبي داود, иштта Абу Давуди Сунан жайни чохь ду хьадис. عن عبد الله بن دينار قال, Ӏабдуллах ибн Динара дийцина. غابت الشمس وأنا عند عبد الله بن عمر. Ша Ӏабдуллах ибн Ӏумар волчохь волуш, малх чу буьзнера, فسرنا, тӀаккха тхо дӀадахара. Яъни маьркӀажа ламаз дан цо тӀаьхьа тоттуш, некъ беш дӀадахара тхо. فلما رأيناه قد أمسى قلنا. Тхайна, яъни, суьйре хилла гича, оха элира цуьнга: الصلاة, ламаз хан ю вайна аьлла. Мегар дуй, оцо а гойту вайна, малх чу буьзча, и суьйре олуш йолу хан и хилар. Мегар дуй, и цхьаъ ду. Мегар дуй, Ӏуьйра ламаз дарий, Ӏуьйра ламаз. Ӏуьйра ламаза, оцу тӀехь массо а Ӏелимнехан маца дӀайолало аьлла барт бара. Ӏуьйра ламаз, хан маца дӀайолало аьлла. Яъни, церан сатосу хан юй, маца дӀайолало аьлла барт бара церан. Ӏуьйра ламаз хан чекх маца йолу, оцу тӀехь ойланаш екъаеллера церан. ومن هذه الأقوال, оцу Ӏелимнаха аьллачу дешнех ду хьуна, أن أذكار الصباح تنتهي بغروب الشمس. Цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, Ӏуьйранна доьшуш долу азкараш доьшуш йолу хан дӀайолу малх чу буьзча. Малх буй, чу буьзча дӀайолу боху хӀокхара. فجعلوا النهار كله صباحا. Цара дерриге де Ӏуьйре лерина. Оцу Ӏелимнаха дерриге де азкараш деша йиш йолуш долу Ӏуьйре лерина. وهذا القول بعيد. ХӀара къамел генара ду. ДогІуш дац иза. وقد مال إليه ابن الجزري. Ибнул Джазари вуй, цо и агІо лаьцна, оцу агІор тевжина иза. Яъни дерриге де сабахь ю аьлла. Малх чу буззалц йолу хан сабахь ю аьлла. Яъни оцу малх чу буззалц йолу хан чохь азкараш деша йиш йолуш ду аьлла цо. ومن هذه الأقوال, иштта, Ӏелимнаха оцу хьокъехь аьлла дешнаш ду хьуна, أن الصباح يكون من طلوع الفجر. Ӏуьйре сатаса доладелча тӀера дӀайолало, ما لم يدخل وقت الظهيرة. Делкъа ламаз хан хилале садоӀуш йолу хан яц. И тӀе кхаччалц йолу хан лаьтта, и тӀе ма кхаьчча дӀайолу боху цара Ӏуьйре. Яъни, وقت الظهيرة хӀун ю, вежарий? Малх стигала юккъе хьалабаьлла хуьлуш йолу хан ю-кх иза. Стигала юккъе дӀахӀоьттина хан ю-кх иза. ТӀаккха, ويكون الضحى كله من الصباح. ТӀаккха хӀара дешнаш аьлла болу Ӏелимнаха аьллачунна тӀетевжича, духьа хан юй, и ша ерриге Ӏуьйренах лоруш ю, сатаса доладелча тӀера дӀа, малх схьакхетталц, малх схьакхеттачул тӀаьхьа захӀира хан юй, малх стигала юккъе баллалц йолуш хан, ерриге Ӏуьйре лоруш ю. ولكن للأذكار وقت فاضل ووقت مفضول. Делахь кхузахь вай билгалдийр ду, азкараш дуй церан, и азкараш дешча дезах долуш йолу хан ю, юха шолгӀаниг мафдул, кхин а кӀезиг деза долуш йолу хан ю, чӀогӀа деза долуш йолу хан ю, кӀезиг деза долуш йолу хан ю. أما الوقت الفاضل, ткъа уьш дешча уггаре дика долуш йолу хан муьлхарг ю аьлча, فهو أول الصباح, дийна юьхьиг ю-кх иза. Де дӀа ма доладе, сатаса ма доладелла йолу хан ю. وهو من بعد صلاة الصبح إلى طلوع الشمس. Иза Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх схьакхета болабаллалц йолу хан ю. وأما الوقت المفضول, ткъа деша йиш йолуш йолу хан, мафдул, эцул а лахара йолу хан, فهو أوسط الصباح وآخره. Оцу Ӏуьйрена юккъехь йолу ханний, оцу Ӏуьйрена тӀаьххьалера хан ю. И муьлхарг ю? وهو من بعد طلوع الشمس إلى آخر الضحى. Малх схьакхеттачул тӀаьхьа духьа хан чекхъяллалц ю-кх иза. Иза мафдул йолу хан ю. وهذا أظهر الأقوال. ХӀинца и тӀаьххьара вай аьлла долу Ӏелимнехан дешнаш дара уьш, алсам нийсах дерш ду, والأقرب إلى السنة, суннатан алсам герга дерш ду. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يذكرون الله بعد الفجر. Пайхамар а, цуьнан асхьабаша а Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа Дела хьехош хилла цара. ХӀинца кхетош вон иза къовлах. ولا يجعلون مجرد طلوع الشمس علامة على انقضاء وقت الأذكار. Малх схьакхетар азкараш доьшуш хан дӀайолу хан ю аьлла билгало лоруш ца хилла цара. Малх схьакхеттера аьлла, азкараш доьшуш хан дӀаяьлла лоруш ца хилла цара. كما يجعلونه لانقضاء وقت صلاة الفجر, Ӏуьйра ламаз деш йолу хан дӀаяьлла, цара лоруш ма-хиллара. Малх схьакхаьчча Ӏуьйра ламаз до хан дӀа ма йолу. Амма азкараш доьшуш йолу хан иштта дӀайолуш лоруш ца хилла цара. بل ربما ذكروا الله بعد طلوع الشمس. Муххал а цара малх буй иза схьакхеттачул тӀаьхьа Дела хьахавеш нисделла, азкараш доьшуш нисделла. ففي صحيح مسلم, имам Муслиме Сахьихь цӀе йолу жайни чу хьадис ду, عن سماك بن حرب قال, Симак бин Хьарб дийцина, قلت, ша элира боху, لجابر بن سمرة, Джабир бин Самуре: أكنت تجالس رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ АллахӀан элчанца охьахийшар нислорий хьан? قال, цо элира: نعم, нислора аьлла. كثيرا, чӀогӀа дукха нисделла шен цуьнца охьахийшар. كان لا يقوم من مصلاه الذي يصلي فيه الصبح. Ша Ӏуьйра ламаз дина йолу меттиг юй, цигара и хьал ца гӀаттара, أو الغداة, элира цо. Яъни хьадис дийцинарг вуй, цуьнан шеко ю хӀоттаелла. Субхь элира цо, я гӀадат элира цо. Субхь Ӏуьйра ламаз ду, гӀадат Ӏуьйра ламаз ду. Ша Ӏуьйра ламаз динчу меттера хьал ца гӀаттара иза, حتى تطلع الشمس, малх хьакхетталц. فإذا طلعت الشمس قام, ткъа малх схьакхаьчча хьалагӀоттура иза. وكانوا يتحدثون فيأخذون في أمر الجاهلية. Оццехьа жима бистхуьлуш Ӏара уьш, жахӀили заман чохь хилла долу, цхьацца шаьш лелош хилла долу хӀуманаш хьахдора цара, فيضحكون, асхьабаш белалора, ويتبسم, пайхамар вела къажара, Ӏалайхиссалату вассалам. Мегар дуй? ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз динчу меттехь Дела хьехош хиъна Ӏаш хилла, малх схьакхетталц. Малх схьакхетча хьалагӀоттуш хилла. ХӀинца кхидӀа боху цо: وقد كان بعض أصحابه يستمر في ذكره حتى آخر الضحى. ТӀаккха цхьаболу асхьабаш Деле хьехош хевшина Ӏаш хилла, духьа хан чекхъяллалц. كما جاء في مسلم من حديث جويرية. Имам Муслим жайни чохь Жувайрияс дийцинчу хьадисехь билгал ма-дарра: أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج من عندها بكرة. Цкъа и йолчу чуьра Ӏуьйранна пайхамар араваьлла хилла, حين صلى الصبح, Ӏуьйра ламаз динчу хенахь. وهي في مسجدها, иза шен ламаз деш йолчу меттехь йолуш. ثم رجع بعد أن أضحى, тӀаккха духьа хан яцара. И хан дӀаяьлла герга яханчу хенахь юхавеана иза. Духьа хан дӀаяьлла герга ечу. وفي رواية للترمذي, имам Тирмизи вац, цо далийначу хьадисехь хӀокху кепара аьлла ду: مر بها قريبا من نصف النهار. Яъни, ах де хиллал йолу зама дӀаяьллачу хенахь, юханехьа тӀевеара и цунна. وهي جالسة, иза оцу хенахь хиъна Ӏаш яра. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها. Со дӀавоьдуш хенахь хиллачу хьолехь хӀинца а хиъна Ӏаш яц хьо? قالت, Жувайрияс жоп делира: نعم, ю, аьлла. قال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар элира: لقد قلت بعدك أربع كلمات ثلاث مرات. Хьо йолчуьра дӀаваханчул тӀаьхьа аса кхузза диъ дош ма аьлла: لو وزنت بما قلت منذ اليوم, Ӏуьйранна хӀокху хене кхаччалца баьхнарг дуй зикр, цуьнца и дуьстича, لوزنتهن, сан дешнаш царел деза хир ма дара. Ша аьлла долу дешнаш хӀорш ду хьуна: سبحان الله, АллахӀ тӀех цӀена ву, وبحمده, цунна хастам бу, عدد خلقه, хастам бу цунна цо мел кхоьллинчу хӀуманан барамехь, ورضا نفسه, и реза хилар барамехь, وزنة عرشه, цуьнан Ӏаршан йозаллий барамехь, ومداد كلماته, цуьнан дешнаш дӀаяздан уьшшучул шекъан барамехь. وقوله صلى الله عليه وسلم لها, хӀинца пайхамар цуьнга аьлла дешнаш дарий: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها. Со хьоьх къаьстинчу хенахь, хьо йолчу дӀаваханчу хенахь хиллачу хьолехь хиъна Ӏаш ю хьо хӀинца аьлла. إشارة, цо гойтуш ду, إلى تأخر مكثها. Жувайрия цигахь дуккха хиъна Ӏийна хилар, малх хьакхетталц Ӏийна а ца Ӏаш, цул тӀаьхьа кхидӀа а Ӏийна иза. Духьа хан дӀаяьлла герга яххалц Ӏийна, ах де герга хан чохь Ӏийна аьлла а ду. ХӀокхунах дисина долу дакъа вай тӀаьхьа йогӀучу дарсехь доьшур ду. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.